Kualitas Abu Krueng Gani. Nyan jempol that-that. Dan hana geulantoe di Aceh. Meunyoe ureuëng seumeubeuet kheun kitab, baca Ihya Ulumuddin, baca Mahalli, baca Tuhfah, baca Hikam, ramé. Teutapi, nyang lhok lagée lhok iéleumé geuhnyan nyan memang kualitas teutinggi hana barang. Kiban kualitas teutinggi droeneuh nyan. Iéleumé laduni luar biasa nyang hana pat tabeuet di geutanyoe. Kiban hana pat tabeuet. Teungoh neuseumeubeuet Abu Krueng Gani. Nyan beuet tujoh droe ureuëng. Dalam kawan tujoh nyan na Abu Lhok Sukon sidroe. Tujoh droe ureuëng beuet. Teungoh neuseumeubeuet, teungoh kheun kitab. Neukheun lé Abu Krueng Gani. Nyoe ka jeuet tatôb kitab geutanyoe siat. Teungku di Labuhan Haji ka geuwoe Padang. Nyoe ka geutreun moto di Banda Aceh. Gobnyan geujak ziarah geutanyoe. Nyoe geutanyoe tatôb kitab tajak peumulia gobnyan. Gobnyan teungoh geujak keunoe. Tôb kitab beudôh jak aju. Abu Krueng Gani keu ureuëng nyoe likot. Na kira-kira dua batée jak meutapak ka meurumpok bak rot. Nyan ban iéleumé telepon tan, HP han. Nyan ban iéleumé. Ma pané iéleumé bak geutanyoe laén lagée nyan. Nyan geukheun hana, iéleumé hana pat beuet. Nyan iéleumé nyang geupulang keu ureuëng reutak-reutak nyan lé Allah hana pat tabeuet. Hana untuk takeumeung peue di tanyoe ingin memiliki pengetahuan lagée nyan, hana, hana barang. Neupeugah lé almarhum Abu Lhok Sukon, thon 46. Neubeudôh Abu neujak ziarah Abu Krueng Gani Banda Aceh. Poh 9 malam Abu barô na lam Seulawah. Karena watée nyan jalan han beutôi, treb that bak tajak kon lagée jinoe. Poh 9 malam Abu barô na lam Seulawah. Di Abu Krueng Gani ka neukheun bak Teungku Lam Pineung. Droeneuh Teungku Lam Pineung bék neuéh ilée malam nyoe. Neupreh Teungku Lhok Sukon. Teungku Lhok Sukon malam nyoe geujak ziarah geutanyoe. Nyan ban geukheun lé Abu Krueng Gani bak Teungku Lam Pineung. Di Abu Krueng Gani, ka dia istirahat, baca kitab-kitab baroe. Di Teungku Lam Pineung ka keuh. Ha, meuduek lam bilék, baca kitab-kitab baroe, nyang gohlom troh ureuëng nyang geuyue preh hana lé. Beugitu troh almarhum Abu Lhok Sukon keunan bak dayah Krueng Gani, neukalon nyang na rupanya hanya bilék Teungku Lam Pineung. Neujak aju bak bilék Teungku Lam Pineung, neucok tungkat. Neucok tungkat, tuk, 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 tuk. Geutok pintoe Teungku Lam Pineung. Geuteu'oh Teungku Lam Pineung nyan. Tong, Abu Lhok Sukon. Ha, até Abu Lhok Sukon. Hayeue that Teungku Lam Pineung. Nyoe saja hana tabi saleuem. Tatuk-tuk pintoe, tapi geututô. Hayeue that Teungku Lam Pineung. Nyoe luar biasa nyoe. Jadi, ka keuh di Abu neutôb ilop ék ju bak balée Teungku Lam Pineung. Awan ék duek, awan duek, phon neutanyong di Abu. Ha, ék duek beutôi, phon neutanyong, nyan laju tanyong. Pakri neuteupeue lôn tok-tok pintoe, meusaja hana kubi saleuem. Pakri neuteupeue lôn tok-tok pintoe. Pakri hana neuteupeue, ka geupeugah lé Abu nyoe lé seumayang Isya. Lôn hana kubi ék, geupeugah geuyue preh droe. Nyan ban iéleumé. Jadi, tajak peugah teuh hana iéleumé ureuëng laén, lôn nyang paleng hayeue. Nyan hana teupeue. turi meudroe. Nyan droe hana turi. Nyan ban leubeh.